Dans le pays de Taloria, où le soleil souriait rarement, la vie de la reine Scylla était aussi morne que le ciel couvert. Mariée au roi Manuel, un tyran qui régnait d'une main de fer, elle était une rose parmi les épines, ses délicats pétales se flétrissant sous l'ombre oppressante du roi. Le royaume reflétait sa misère, ses habitants accablés par la cupidité insatiable du roi, travaillant jour et nuit, ne récoltant aucun des fruits de leur labeur. L'esprit de la reine Scylla, autrefois vibrant et fort, s'était atténué jusqu'à n'être plus qu'une faible lueur, sa volonté écrasée par la cruauté implacable de Manuel. Elle se croyait impuissante, un simple murmure contre la tempête rugissante de la colère du roi. Son seul réconfort résidait dans la douce fourrure et les yeux tendres de son fidèle chien Astor, un cadeau d'un royaume voisin, dont la présence était à peine tolérée par le roi. Alors que les jours se transformaient en mois et les mois en années, un sentiment d'agitation grandissait dans le cœur de la reine Scylla. C'était un appel silencieux à la liberté, un murmure qui devenait de plus en plus fort, jusqu'à ce qu'une nuit, sous le manteau de l'obscurité, elle s'échappe. Avec Astor à ses côtés, elle s'enfuit vers l'inconnu, les gardes du roi à ses trousses, leur armure cliquetant, un son menaçant dans le câble de la nuit. Le village de Taloria était une ville fantôme lorsqu'elle y entra. La place du marché autrefois animée était maintenant déserte, le rire et les bavardages des années passées remplacés par un silence inquiétant. Les villageois sentant l'approche des hommes du roi s'étaient cachés, laissant Scylla et Astor seuls pour faire face aux dangers imminents. Mais le destin avait d'autres plans. De l'ombre émergea Pierrot, le forgeron, son corps imposant entraîné par la chaleur de la forge et sa volonté aussi inébranlable que l'acier qu'il façonnait. Avec son fidèle chien Copper à ses côtés, il se tenait devant la reine, un gardien silencieux contre la menace qui s'approchait. Le choc de l'acier retentit alors que Pierrot affrontait les gardes, son marteau se balançant avec sa précision d'artisan. Un par un, les gardes tombèrent, leur nombre ne faisant pas le poids face à la puissance du forgeron. Alors que la poussière retombait, Pierrot tendit sa main à la reine, la conduisant dans la sécurité de sa maison. Dans la chaleur du cottage du forgeron, la reine Scylla trouva confort et douceur. Pierrot écoutait ses récits de chagrin, son cœur se serrant pour la douleur qu'elle avait endurée. Alors qu'ils parlaient toute la nuit, un lien se formait entre eux, une connexion qui transcendait leurs conditions sociales. Avec chaque heure qui passait, leur affection grandissait, s'épanouissant en un amour aussi profond et durable que les racines des chênes anciens qui bordaient les rues du village. Ensemble, ils allumèrent une étincelle de rébellion dans le cœur des villageois, qui se rallièrent à leur cause, leur esprit indompté par la tyrannie du roi. La bataille pour Taloria fut féroce et impitoyable, mais la détermination du peuple était plus forte. Avec l'esprit stratégique de Pierrot et la présence inspirante de Scylla, ils renversèrent le roi Manuel, libérant le royaume de son règne cruel. La reine Scylla, devenue un phare d'espoir, monta de nouveau sur le trône, cette fois avec son nouveau roi, Pierrot, à ses côtés. Leur amour était le fondement sur lequel ils construisirent une nouvelle Taloria, un royaume de prospérité et de joie. Et quant à leurs compagnons canins, Astor et Copper furent rejoints par une multitude de chiens, chacun sauvé puis aimé. La passion du couple royal pour leurs amis à quatre pattes ne connaissait aucune limite, et bientôt le palais devint un refuge pour des chiens de toutes formes et de toutes tailles. Le royaume de Taloria prospéra sous leur règne, des champs verts et fertiles, des habitants heureux et libres. Et au cœur de tout cela se trouvait le couple royal. Leur histoire d'amour un témoignage de la puissance du courage, de la compassion et d'un peu de compagnie canine. Ils vécurent heureux pour toujours, leurs jours remplis de rires, d'amour et des aboiements joyeux de leurs chiens bien-aimés, une symphonie de bonheur qui résonnait à travers le pays.